Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi e naki anu gi Digicel fu di Digicel teki a besroiti fu yepi seti wan pisi kon baka fu Hendrikschool di ben kon fro dyadya leki dorosei bisnis. Dan Digicel taki un abi ferantwortu ini a Sranan libimakandra tu, so meki un teki a besroiti fu yepi nanga a proyekti disi. Tapu 7 yuli di doro baka, dan a pisi fu Hendrikschool di ben kon fro dyadya seti kon baka nanga yepi fu Digicel. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki a momenti dati a e warderi san Digicel du. A taki Granlanti ondro tiri fu en e du bun furu sani gi yonguwan nanga skori a fersi. A ambasadoro fu Tatakondre naki na a doro fu UNICEF, wan bigi grontapu orga di e luku tori fu pikin, èn aksi den fu yepi Sranan nanga den sma di watra tan teri. UNICEF gi yesi na a kari disi. 6 fu yuli di doro baka, dan wan bigi partij nanga wrokosani langa go ini anu fu NCCR, Nationaal Coördinatiecentrum Rampenbestrijding, na ini Sranan. Sustainable Development Goals na wan sani di a bigi orga VN poti fu tapu pina go miti ini a yari 2030. A SDG komisi di de na ini Sranan kisi ete wan wroko anu, èn dati na wan bondru fu ala sma nanga sani di abi fu du nanga den SDG, èn dati tron a SDG platform, wan bigi bradi orga. Stichting, vereniging, business orga nanga a bigi grupu fu den districtscommissaris, orga fu den ingi brada fu wi nanga den buskondre brada fu wi teki presi na ini a orga disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.